Nagamese News, EM Longkumer TV News, ami EM Longkumer, World Peace Committee Chairman, lifetime ami la NGO headquarter Assam, Tinsukia pra Balochistan te terrorist aro military firing te 18 security morise aro terrorism 43 marise, etu ek hapta clash thakise, eneka koise. Aro Ranveer Singh MP pra parliament te koise, Bhagwan nohoile Prime Minister Modi pra Delhi tu develop kuribo paribo, eneka koi thakise. Aro Agana tu GB Association pra koise, etu CRP 155 Battalion boundary te, Assam aro Nagaland boundary te thaka tu Assam phale he support kuri ase, etu karne etu majot te thakibole koi thakise. Aro Dimapur TMC ki koi request dise ki etu market te, bazar te pani jama hua tu, pani gira din naha time te etu sob maintain kuribole koise. Aro Dimapur Municipal Council pra koise, kunuba pra phone te mati kena poisa loi aro kunuba pra poisa loi kena receipt nidi, enuka manu khan tu misa misi manu ase, etu karne thik punishment dibo, enuka nokuribole koi thakise. Aro Smile App pra attendance te 3564 teacher present hoise, 22 school pra 100% thakise, aro total 22,000 pra imane present kuribo parise.